Penampakan buaya di jembatan, jembatan a namonyo basiko, ka Masjid Raya Nanggalo. Tuh. Ada buaya muara. Jembatan Nanggalo. Ciek nampaknyo, Pak. Hah? Ciek tu nampaknyo, Pak. Ma ko, ah? Ma ciek lai ko? Itu. Iyo, mah. Duo, mah. Iyo, duo ikua tadi tu. Sapasang tadi tu. Iyo, sapasang tadi, mah. Oh, emang lah ado di siko ko, Pak? Alah, itu ko mungkin yang lapeh dari anu ko. Anu tentara rumah hitam kan situ kan anu mah, apa, penangkaran buayo. Penangkaran buayo situ tu. Oh, tu buayo penangkaran lapeh, mah, eh.